kilka dni temu tak przyszło mi na myśl, że przecież jeszcze niedawno spotkaliśmy się na pierwszym konwencie Ujanki w Kartuzach i w zasadzie mam wrażenie, że to było chyba na wiosnę w tym roku, a to niestety 4 lata przeszło. I naprawdę, to ja zrozumiałem, że czas rzeczywiście przyspiesza. Koleżanki i koledzy, we wrześniu, od 1 września minęło 56 lat mojej pracy zawodowej. 56 lat pracy zawodowej. Z tego 13 lat na 2 etatach. Naprawdę, 13 lat na 2 etatach. I krótko mówiąc, ja sam się czuję zmęczony i mimo, że w ostatnich wyborach, przedostatnich, z największą liczbą głosów, można powiedzieć prawie że bezczelną, wygrywałem wybory, postanowiłem już dalej nie uczestniczyć w tych wyborach i nie będę brał udziału w tych wyborach, stąd też prawdopodobnie w tym gronie, może akurat ilości, naraz widzimy się po raz ostatni. Dziękuję Wam za wszystko.